Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík Októbor mac 2025, cúkkurbar din, GRF USA r hóboror cenelor torfóttun ónora beggúnore estekbal gorá zar. Hás goríyoré añárar 3 nomboror diskacon episod penelot mazé ónora beggúnore dawot diya zar. Ji, aijja añárar 3 nombor diskacon episod penelot mazé añárar fúañti asé dé añárar GRF USA r president Muhammod Ayub, Mastor Cúzauddin, ze niki Amerika New York UN General Assembly t mazé Rohingya ar Bormat mazé zedún minority koum ókkol asé, inor uore high level or conference goríyoré giyé dé. E conference íbattún hás goríyoré Rohingyar crisis zennán asé, ennánor ekkán ki notija fáisala neeliyoré ait fare uddúni ar Rohingyallái muúntun zaiyoré e conference íbar zoriya ki fáida ókkol óit fare héndilla ar conference íbat mazé Rohingyar torfóttun hózone hotá hoiyóre zaibo uddúni ar ze niki Amerikat mazé New York or headquarter or muúntun UN or Rohingya háñttuwa civil organization e ze niki dhoóñr demonstration goríyoré giyé, e demonstration íbat mazé cámil accíl dé. E ítara yó Rohingyar fottí ekkán hók ókkolóre tulí dóijje dé inor uore interview loiyóre giyé. Ji, hás goríyoré añárar GRF USA r president Muhammod Ayub ore uddúni Mastor Cúzauddin ore becá becí cúkuriya. GRF USA t mazé ónora Amerika New York or UN or headquarter or muúntun ze niki dhoóñr demonstration goijjó, e demonstration íba fúañti fúañti e demonstration íba có UN or Rohingyar ze niki high level or conference goríyoré giyé, e conference íbar waki hálotor uore interview loiyóre giyé dé ennanollá. Aiyó toi añára video wa sai. Hotábattara ókkol hoibálla Rohingya bottún solution ki óit fare hoódde, ibá hotábattara hoibó dé. Ibáttin hono decision hono endilla beci kessú nolibó endilla no. Nolile uggwá conversation cúru ótto. Te añárattú hás gorí sairgwar ya asé, representative hotá hoór, representative hotá hoibó de, ítara incállah er moidde hotá hoibó. Ítara añárar koumor loge discuss gorí de na, ki ki koumottún zorurot ki asé hoódde yían hoibálla kucíc goríbo. Añárattú no beci zagar moidde hotá hoibálla moka óibo incállah, aró moka ór. Añára tinnán ciz mainly focus gora foredde diya. Ekkán hotá óilde, foila cúrur moidde self determination, yían uggwá koumor right, uggwá Atlantic Charter mutabik, uggwá koume, ze koumore asóle duniyattún hótom gorí felibálla ya, zibá niki uggwá ya soler, monsuba soler. Mane uggwá koumore uggwá sorkare no sirif, ar uggwá koume yáto arekkán gura dece koum íbar wujud uddá añsai felibálla zere kucíc gorer, hí koum íbattún self determination or right yían asé. Dui lombor or moidde koum íba zere zaibo zouk, ze zagar moidde zaibo, íba hono, íba criminal no ítara. Ítarar uggwá right asé, ítarar uggwá asé kolonko, mane ekkán asé sahara faibar ítarar hók asé, hók yíanore ítara maincóre respect gorí fara, respect gora foribo ítarare. Tin lombor or moidde ei manúcor ekta mane safety, zere asé ere safety, ar asé nizor zagar moidde nize zaile giyó, mane ere uggwá safety, uggwá izzotor sáte tái faribálla manúic íbattún mane hók asé. Sobse boro hotá óilde, ehón tuáñra añárattú buzá foredde, iín to maincé goríbo de, internationally goríbo de, iín alok hotá. Ó bái, hotá yían monot raikkiyo, añárar ere boson asé, Rohingya hotár moidde boson uggwá asé, óile háito hák goille bóle gaza, háito hák no goille bóle sambaza. Onora buzón no hotá ni? Beci maincé buzíbo. Hono ekkán nizottún gora foredde óile, nizottún goitto mone hoódde óile, nizottún gora foribó de yían nize buzedde óile, nizottún gora fore age. Nize age gorí baade toi maincé tuáñre ki goríbo de? Modot goríbo de. Añára zodi zendilla gorí boi táki, ó baade UN e goríbo, USA goríbo, fonlaye goríbo, dosanaye goríbo, boi táki tóile honodin kessú no óibo. Onoráttu añáráttu gorá foribó de. Onoráttu añáráttu ki gorá foribó de hoilé, onoráttu añáráttu añárar decór maze añára keéngorí izzotor sáte táki faijjum de, añárar dec yiánoré añára e zalem ókkolóttun, Age Borma zalem asé, ya Mog zalem asé. E zalem ókkolottún añárar dec iyanore azad kengori goriyóre añárar decor modde añára cánti gori kengori tái faijjum de iyan. Azadir bout dilla cokol asé, zeto dilla cokol óibo, hono dilla cokolor modde azadir modde añárattún ki gori fara foribo? Ar añárattún hono dilla cokol ibare ektiyar gori bade añárar decor modde añárar hoinsa boine, mane añárattún ói aibore generation iba añárar decor modde izzotor sáte kengori táki farer, iyan gora foribo. Ó bái ókkol, iyan mone rakí, insane bekkún gori fare de. Mane bái, insane bekkún gori fare de. Insan aijja onora in dekóra, in bekkún insane goijjé de. In bekkún insane goijjé de. Age ere zongol asíl to. Yá yó tuáñra añára insan to bái. Mane ó bái, ma boin ókkol, tuáñrattún añárattún aibó de generation zin asé, inó to insan. Añára zodi se foundation in banaite óile, aijja mehénot gorí de zin asé, in añára foundation. Foundation in añára zodi ere boaite óile, tar bade añárar fuain sábain ókkol yó endilla beheterin ciz ókkol de asé, añárar fuain sábain ókkol banai faribó de. Mogor mehénot añárattú gora foribó de. Mane jan añárattú diya foribó de, time añárattú diya foribó de, hóssa añárattú gora foribó de. Añárattú muckil ókkol zedún asé, in añárattú bordac gora foribó de. Etolla mor ma, hás gorí mor ma boin ókkolore mui yián hoibolla somodde, añárar lorai ziba asé, iba sirif morot fuaindor lorai no, iba ma boin ókkolor lorai. Kiyólla hoibar né? Añárar hás gorí, hás gorí, hás gorí, añárar fuain sáin zin ói aibó, itarare ei jozba, Rohingyar jozba, Arkanor jozba, iba sirif di faribó de añárar ma boin ókkole beci gorí tara. Añárar baf bái ókkole di dibo incállah, goribo, bout manúic gorédde asé. Etolla hotáre bacca gorí félai ehón conference cúru ói zaibo goi. Hotá óilde, tuáñrattún añárattún ham yián, azadir ham yián añárattú gora foribó. Rohingyar azadi, self determination ziba hoó, Rohingyar zagar maze Rohingya cánti gorí, belok gorí, zetodin security provide gorí táki no fare, hetodin maincór gulam boni táka foribó. Gulam no bonibálla jan diya foribó, time diya foribó, hár kessú diya foribó bái. No? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya, onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.